الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kwezi wanama maislamu wa Komor watukufu wajihunda oho ndani mwe Komor makatika o do natsa wanje tamkeinu ano wajundo bonze mwe Komor wakomorika o do walio harmwe mabehewa ya kiprison kao wobridunga o harmaze nyidozinu hawo hunda wandu wawambia izo ramba harmaze nyidozinu o walio harmaze la pita limbal nambali riombao jalla waiza homo zimtukufu unu o wandu wawa hundane na unono o wafungwa hanziaza tsoza haki wafungulwa nano wanadamika omhane kawaida hundunge makatiyanu no wajodunga direkte nu baadaban ngamu msalimuni hezento saza kisilamu nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngasina mudamu injika o kamtushinda marishia hamande kawaida do humrasirenu kakozazid kabatsimba ndongo ya rejeza lingoni harmwe bwana yinu wa ima hungar parkureo duja ikao gilo wajibu rido observe zirende hao na ujue namna ya ujipanga haujibu kawaida izo kaundo zambao ndemane kao skwalewo inutsibalamada haukaya ezijirio zonsi pia shaka zina ujauziemba na hatu inu rke karamba izo rambarangu jana hata leo na juzi tsibalamada wanika we madaio husiana na hadisi kao nyonsi pia wa Komor mkini hangabo wa paroishia mkini hangabo wa ishi yao shangwa jordi wa isheleo haelema za nyumeni ikao mono sikwa jana avoka wama na nyasi mzima ikao hazingarwa na Hashim wa Said Hassan Moroni hasibabu hadisi ya msohole ya Onikor ye hadisi inu ngasina muda habahati mbinga bo mananyasi mzima ya remani AVC mengoni mwema komersan wa Komor wakao huza ensohole hasibabu ne hadisi ya hensole inu ya Onikor ne mihime kaondo mabahazazi wa Komori mahusus wakao agizensohole walo niyo hamtihani wa hao na Onikor ya hadisi inu ngabo bahazazi mzima mananyasi kao yomweshi harmensi ya Ulaya ikao hafanya temwanyaji ya barua ikao haiti ya haruma habari za Komor kama nenda maitsahe ngamjo yuona hakahonesa yeshida shaha hekao do ya shihunda hasibabu nde nsohole inu ya giziwa ya haja ya ola warudi wafanywa na magui mandwa jinatse na wajau ikao mruoi hafanyade ne atimizi haruma 100,000 euro hata mpakale woyinu o andikao ndo wagiza ensoholena Onikor ikao nusu yao hata wandiha wafungwa watsina zinu za Hashimu za leo ngwa uharuma shida ngwa shemezao ebenge ha ele marlonizo rijali na nuze rivenulio wa Komor wajue mitihani miziro ilo gonsi harume mashirika ya daula ikawe daula wao ngwa ukuran wa hezenongo zinu zonsi pia bainge rishi ya manzishi jimla wa he serikali harongoa haba emakati ya nenso holenge obonsi juu hata kabas taabu shangar jojari mwambio kangabo taabu nziro bahata ngabo wananyasi nzima mengolmwe mabahazaze makati yanu ngwajo humba unono ngebonze haruma utabibu hasibabu AVC ya irenga ikao yimfanyishia hasibabu de aferi ya henso hole inuyo na wananyasi wafungwa na nusu walo haruma malene na mabaya hao ne mabahazi na wanuramba hao de mapeti commerce hasibabu nde nsoholi shara hane jambenulian na risanganye wazima remono atanga wa hatu harumo mji wa Nruani harume bambao humfariki ano dunia wahemna ijana wa mahamongo miraru na mfukare yarala hitwa ni wandikao emakatianu ngwao haruma utsahwa hatuhuma lionesao habaya la mjina mji sanogo zinu zirende ha do ubu wa Komoriwa na wema kati ya musoyan wanadamu ngwarala no hitwa
ndungu fikiri bano serikali idemisione wanu ambango unaezi mashakane kakati ya mpira ngatingoka ya mijina miji au dawo na dawa sababu deze plus hasibabu ndo ujanji hasibabu ndo ngozi nchi yabo bwa Komori rija rilaani zitendwa zidiro za urala na hitsa ukaya kambe mbilinga ziwa nao ikozonde nkunu wana wa Komori ngwa joka kabati mahaka wana wa Komori ngwa joka NC hum wana wa Komori ngwa joka wandu wavumbulwao wambao waziri na wandu wendesawe daula izo isimu za tsokopelwa zafanywa kole iliwadwa mbaharu mwensi ngabo raisi ngabo jau shahakini ya Mungu andungo elewa ukensinge jendao wananyasi walo Ulaya wendo vakansu hija haina mdungu johaonese shida shamesha madziro ya wasulibahanu wa ziro waharu mwensi ya Komoro mengoni mwizo ngamjohele wa ukaya nyumeni banu Ubedila yuwa mshangama journalist wa Facebook FM hafanya mkonsi wa hahe na mwana wa azali wamba Nuru El Fatihu wamba haringe SGG wahe eezi ya mbaba hahe no mwishezo ya hamba uka 6% de taux de chômage iloko morema katiani mtuanza ndeja ukaza na ngozo tizi na nuza juzi venge mimie risalaha ngwa manzonigweshele jeishi uhusiana neze habari za ajiri zinukaya rifi wa ni mwana yaralwa hitso gamwendao mwataho wandikaundu wambu wafanya shetendwa kamwendo mwenjeze maiti aho tangani heni wakati boto jodofa mndu asibabu ndani bo jeishi ebanu le jeishi la hatu kali japaro Somalia shenkeza hamade sensi zindwaji kao singa si ulaya banu sihisha waja wandu banu majeishi warwari ya wa sonar mazen telefoni za hatu riwabulia walango ndo interpele mndu hata si majira nisika jukabare ngwa mndu mrani ngenyi ni jeshi la kamili gamtsingo joko saharma mjimtsahe wandu wararu nganyina eopeji nganyina ye service za anketi inu ambao nde jeshi ya fakiriwa mdadabi wandu wao pia wako ajura menendongo nganyina ri service de renseignement nganyina service secret nganyina majagala menji wandu wao pia watu ambao wasomongo ubonsi juu ngao harumwa mjikao uomjika ho shindandu identifio andu ambo arendeza nongo hizo yoti nongo ya jorenga talera harumamna nsama Komori nemijia haturi jijuao shampaka wandu wa hemijila pia watoka ma victim wa wandu wa fanya ndongo rahamso jwe kabaka complicite ya mjauti ya mji shando komji pia heni ya parsonzi ya ningu tsora masewa nyumba zimenyewa wanawatiti watraumatizewa wandu wa duhazi wafanye krizi hasibabu bala mzubu mjini mtahe wandu wararu haumru mzima wafanya itendo haruma mji yabo ngaronao karaha kabati formation de base ya heze servisi kaondo zende sao ze hifadhi za bahari ngizo harumwensi ya hatu haukeka hifadhi ngondo mahala wafanyi maiti wandu deja walo matraumatize wasa walo haruma msiba mwende mwenjeze maiti jumazila ketina mana mwende na mtsola nsibo kuandwa ukabati heli woto jubuziha haukeni mri afanye tendo jashila kajaparo kamakini haukaya suwangu tahunzia ya trawe suwaye koma rengweni yeka kamakini haukaya yeto jijubuza hananrongo ruoneza hunda mikro yaboke jaka wajibu tijana tileo kujwamba maudu ze pratiki zifanywa unele jeishi kelke suwaye mbawa rekande pejeni, rekande gendarmerie, rekande polisi, chaze pratiki, ze metodi mrumi yao. E kanga mondo matsahe, ma presume coupable wa acte itoka yonti, na msane mzie baba nuanrupi ya otito joka ma coupable harumandongo. Na msane mbunguze mbabi ye namna ya utolodu bo maanu mijini. He maputu ya lacrimogene. He mizinga idisi wao. Deja wao mwatsa hao kamjaono kaya wariposte habunduki. Eza barindenu wakati mjao mjini. Mtuandi sose kwa mabunduki na maputu mtsambazo miji. Mkazo wando mjini ili mjojo njaho malahoni mwandu. Mfanye. Haukaya yotsi haki. Yoke jahaba hanu. Mansindo tokari ni hifadhi. Heni da homsingo jojo njia. Wanuni wona mradu ngwambiyo heni wakati mrianja lahoni. Bahe hifadhi yoke tsojo jipermete anjia. Pale mrasangar mwa perimetre ya sekurite. Hata wanweka ngwa sone wanjoma laoni hatu wa ushitende wa jidentifie. Sinde polisi. Aranzori njai honga sinandongora nzori sa imri yabo.
wenjahu na tawondo daho niho sikar jukabala tabaja mrula rengwa wanruju habo taswe shokabane polisi kahunu barengwa mru fulani bade kabwa fanyi affrontement yahe maranya ngwanzo wa jempoze hauhima wa riposte wakati huo wojo fanya legitime defense kangwa adisho bunduki ba wadise bunduki yekawa sekwale bwa wasekwale putu hata wa disperse hawashindiwa njia warenge wala wandu hamadizo raona haya hosonirala hujamanu mashababi wahimi wakause kwa mawe na uprovoke mfano hadisi vahewala wakanza wende shailati sinonimo kawatire balreyeli wa wanruwa wa haya ilati sinonimo kawa minyeze nyumba za haya no gwajojo henda mjini wafanye ndrongo watahe wanru bila watinoka wafanya maviktima ukayoti dura ya hao ya uwa mriatu wa uwa donc uzenongozinu ngaritambi hao Longozinu rijuanza rijwebanu wanungo na formation hindi. Lejeshi la hatotoka kwa na ushinda. Warumie kango na ilmu. Hata wanjia mjini. Warenga mru. Watinokayo mji uo. Uhundane na konsekansi. Wake wanrajo ukoza na wandu wajo paze roho na nyumbazi jo menyewa na ngamalizi jo uhibwa. Haukabenge tsindani. Shenu wakati mwanja mjini. Mwandiso disa putu. Bojeishi. Yabo mtsambazo mjiri. Wonojana ngabo wandu wandiso trawa. Ho mjini hula. Warwazindruwe ndo zao. Sheitendo ashajiri shoti shangwa. Ukaitendo shatowa roho. Kabati mrusedueza ajirizila. Showa zirenda na watahwa. Ikango na komplisi. Ngwajo wavumba wao. Ngwajo enda waretewa. Haukela tsi hadisi yorenga mrumzima waili. Yojo renga nruwenchi. Kayo joka mpango. Mnyezi Mungu hajaili yanga bozendi. Saukatiyo. Yamba imru hatende hapa roharuma telefoni. Habiri wabahanu wakanza bafanyo wazensabu hosiha. Haruma itso ihondi hakwendare mewa. Yabwe telefoni yo deja gejo paro jula. Haukeke ya he manange jula wa ya ulaya. Ye nimero ya henge jonda ya atsaho ijula. Emri ya mpara. Amjoshida mjue mdu. Yabo nane nimero ya he ya para ngujo jula. Yabo kamjasa mdona pisti. Kojo hambe kaitso kawa nungo na amra we kawo ni hawe hahula. Izo pia izo nungo ikawo anyiba tinamba uziro wagwagwagwa mjoshida mjue. Panunga bandu ikawa tawo jiritendwa. Wojoba kiwakati Sparonesa hadisima Nurane janjar mwe suje ya ukayarika na mana ya violewa Hunu Faransa harume Bretani ya violewa ni manzani wa mbaba hahe Emana uoha violewa sharuda mitsiwa Emana hendo lekoli hafanya malezi hau Harengwano lekoli habe holopitali Hende hafanywa za exame pia Haundeokawa la haviolewa handi hamitsiwa Basi mbabahe hambilokaya mwanange ne serikali ndo wamangali yao ngarjohu parensuru joka hanza ujeuriwoni. Palabo nde babulo anketi bala yemri ya viole mwana. Hende haundi hana mafoto yenyumba hende filmewa za anketi zibulwa yembabensu ya kaparo hende hakahone surprise ukabanu ngabo mrutsoyi uide mri ya viole mwanaho atatsongeze mwanaho yafanya imalezila bitena miti engo mjuo. Mbabao ne swale foto ambamu mjuo. Ye nyumba inungo ijua amba mwijonde nyumba hahe. Yewe yimrindi. Ngesele anketi ikobu. Shambabaka iwe kaja kaujwa bale manari ndeji. Zonogwe kao zobaliwa harumaliwe sekre iliwa tijolata. Wala andukao ndo wata wao. Shamsi mjini. Mandisa fiju. Nagwagwagwa. Yabu wala anduwa wata uwasa ondunzi ya watawa. Sheka mfanya maka mtuzi. Onana bala mba anketi balanga medoha mbabi hambabi. Uwandu walata ujini kagaranti ukabanabe sekari na utsawa. Wala kwa noparo rijwa malarliyo. Na bala vanyunga nyihula msam boucles et frontières wala mtsojwa par sa volo wa par sa hudahoni warengwa batinokaya wadi himzinga ubulwa wandu ebenge na mtafadhali ba rohozi njinga zidunga naoneze maitizulu au mijini hasibabu nde namna ejeishi mwinterveneyo haruma ye namna ya hanza mfanyeza arrestation za ho andrika ondo ajurane zonongo zijiri ya hamadagazo riziwono wandu wakama victimu Hamadagazo latimbuya karume aktila hoandwe ndavunze duani hafu wasa wakoza. Dongozi njinga mzifanya unga mprovokeyo. Na hiyo yote manière de faire kwa zijeishi la Komoro. Wondo pande huu. Ngamjiwa harume hadisi ya nehatiranu ikaonde ya hadisi ya Onikor. Ngarombongur tilo kawale tilo renga suje zinji wa Komori wa dojo zijiri. Osikuwa jana mmono Metro Jamal avoka wamzima mengoni mwana nyasi ikawo ngemkini hokanga sina mfumo presque manadamu oyi wamba Hashim Asedi Hassan
moroni mananga bwe mfumbu ni ngabwe moroni waiba hazazi kao yofanya hazena onikor yohuza nsohole wakati mwinji ngabo bahazazi kao wahana mikataba haona onikor kao shonde shawo wenji harume hadisi yenu ojwa henda warengeshe hindu waja wahuzu wende warambursi kwake usikwaja anarishia ya vokahi mana nyasuoi hamba ukana Hashimu Asedi Hasani haretewa hasibabu dene ya hahena onikori yatu shindo tekeleza ya 3 milioni au kaya kamenji haramburse nusu. Shobanu yabwe heli yaretewa kajaretewa hanziaza kikawaida mande heli sifanywa haruma ensi wandungu wanleve wao. Au ka Hashimu haroha yende ya porte plainte hende hazingarwa yei. Hazingarwa batinoka hajuzefe ami hazingara batino hao wajua hazingara batino habweshwa convocation ka hakausawa kagenda Hashimu hazingarwa yeidi haibitizo wa prison Hashimu hazingarwa hatakaja namba hindu itsoti dembango ya vaya hwenda yabo sidalola msiwaki timbendwa hula tinongo tsoka yonti ngehamamru yanlevewa na zode zarendea hanlevewa Yesu ala inunu ke jandisa bo Hashimu juu harume hasu ala henso le bakomor na mbema shishomishi banu ze societe za komore manamo nensi yaba hanwa inu mihime lomo nivu wa omtsojua hauri jua au shazi tsojwa hamba onikori makati yanu ngasi harumatabu nziro haukaya nguna jalie watitenkodo hola duani ho bena hao ne mabahazazi temanyazi kaongizo kle zakaansi kao minga mzambo hasursu kao riziono zitilo hatangizo habari za komor eka procurera na wanraji nangu adingu ambangara mbondo ngoba tina elema yena wende wangalie harumwa yesiti ya habari za komor bangabo mzima mengoni mwema klienti kaodo wadhulumiwa wawone saye shida shahao harumai hadisini kao Yesirikali ngwajua we hadisi ndondo ya onikor neze tabu za remema bahazazi hasibabu unde nsohole ya kaubidi keija rangu Novembre 2024 ikawe hadisi nata ifanya mzima mengoni mwema bahazazi wa komori haremani avese banuzambao ngebonze mguna mbe unono na wenji wa himilia hamalene na nkodoza hao noana mabahazazi yani de makomersa watiti eza zidi hintu Ezazilindo kaya Novembre 2024 wakati kao wakomori waka utraverse wakati mwinji watahabu ya nsohole wajabala wa kampanyi onikori ya ukaya ngwa joshinda wajena nsohole zaidi ya 6,000 ton o harumai poro ya moroni haruma mfumu wanonse wapara maklinya wahao mabahazazi wawambi ya ukaya haruma mfumo bani ngaba joja kargezo ya nsohole bani joshinde bali ya haruma 6,000 ton za nsohole uharumela duani ya moroni ye mabahazazi holiho de tabu ya nsohole ya kabonti juu winji wa hao wanji ya heni banu bonjia wapara harumaze banki watoa heni wakanishoma jomani warudi waono wala mapeti komersani da wala wandu wadingoja wachuzi wadingoja wala nao wenda wehuza wawambi ya ukaya henilo na mbahindu na jeri tsanganye bari sarni kwa toma yani onikori ukaya ngabajoka ujakargezo ya 6,000 toni za nsohole vanu na mfumo harumwe poro ya moroni sambando mwezi wa Novembre 2024 ye mapese kaodo mabahazazi wayatsanganya yonsi pia yani kuiwa ye onikor yaka ya 2,400 millions ngampezezemo sino aferikao ngaritsa hauri zijue ye mapese mabahazazi matiti washinda wenda zembiwa hata wayatsaha wanika onikori ya hisabulwa kiasi ya 2,400 millions mabahazazi wakaansi ngwalindao yensohole ije yabo bao no wachuzi wanike mabahazaze mapesa ngwalindawe nsohole yensohole yuata banuri zambo banu ngasina mwezi wa 8 ke japaro hujar mweporo ya moroni ezajiri hindi ezajiri ndo kaya ye hadisili yaba harumwa ye onikor
Woimudiri mwanyumeni ya njia zuki watu mze watu abi kinyume yaho wandu wakayabo nusu ya mabahazazi ngwaonesao kaya katsu arranger situation. Pourquoi? Parce que hali ye mabahazazi yensoholeyo hagiziwani onikor ija hoporo ya muroni ye mabahazazi wa parwa wende heni mru hatoweni ndo adoni shoha hule nsohole yabo wakati wakabajako doka hasara yokae kenso leke jaja sha onikoriba warenge mapesa wandu kwa tsu ya rambursi kuwakwe waha exception yanusu ya mabahazazi kawe makati yanu omengo ni mwandu atsojo urongo harumalesu alalinu. Pourquoi? Doka ya waheya wala wanahatu tujuru bada inude yezi wakana wandunda weka uojo wanike nsohole wende wahuzu wajado wanikapre shanga waweka uohula hawafanya avancement ya mbahindu wa John kiwaja watimizi shanga weka wakana privilege waka unikonsohole wenda wehuza werengaze faida orenge mapesa onikori wewerea wao wandikao ojuli haniha wandikao mabahazazi shawa na waheyezi na mikataba hao ne madirector wakayabo ikao waja uba waka na pourcentage harme mabahazazi wao shazinu za jabasa holi horikarishi ya ukaya yemria kaya do bayer wahenso holeho sonirala huja zamba ukaya rimzaze wa ide akaya nele shirika na mzaze ngarambiwo kareheli akadofanya hazi yetso balia yema pesa hendole nsohole haja he isimu ya onikor hawambio kanamnike mapesa na hulia mnike neze faida mdoji debrouiller alando bahanu onikor waja wakafaitishi hapaske wakati kwa jaka ushindo huza na weke nsole sange konsomewa ungebido wardi wake na stock webe hahula wa demandoa he fournisseur wa hao makati kwa jaka ushindo honore ze esheyansi za honda watimizila denebonze wahola fournisseur onikori hajamba onikori ukobanda wasuli banu ngebidiwe kanga muhulawo mdoto emapesa he kantite manzao shakarna ujodo mpatsani paske kamtushinda mwa honore ze esheyansi za hanu na watu inu dene balando banu onikori wakoja wake harmwe problemu ila ya hepioniri ya henso hole mwaka uona zetambu zanja zila pia zarengama hana maha zatu shindo regle hataba hainema nabo lonsole bonsiju dabo wakubali wa facilite balo mabahazazi wondowe jikomandea ilenso hole komala pia shaha utsaharitsi tawe harmwe sujet woi mudiri wanyumeni abi heli afanya dokaya ngebidiwe kensole ija ngotoe mapesa avant ngensole hija ujauniki wakenda ukakwatina mapesa yabwefu watsa hewa avancewa na wala mabahazazi iliwa wende wagize waje wanike. Donc mwezi wa Novembre haumufanya ndebeshelea waone sokaya ngabajwa uja 6000 tons za nsohole moroni mabahazazo njile mapesa wafanze ngozila pia wafanya avancement hao wanika onikor yensoholende kejaja wende hata watowa mruwa hao habewa Tanzania Dar es Salaam onikori badensole kejaparo huja en Decembre watowa mru hendeza he Tanzania yende ya gizensohole yiho ikawe mru wo womengon moa rumishi waheleda hola onikori manadamu onge mkinoka ya sejuru ya Tanzania ze charge ya prenewazo ni onikori hakaunikiwa realizu kumena zitanu henu siku zambaindwa hula nezenongo zahe hata umuda kahubitsa pia Tanzania ilia gizensohole en toute urgence habu wala mabahazazi walembelea nezedene ne ranya makliya wa hoba wa wapatse mapesa neze banki aukeka hupara ye banki kwa tutsa ukaya banuhe ronsola kujerewa shange bidodo honore ze sheyansi za hao za ukaheni mwezi nganzodo tambendu fula na armwe banki yabweka kututi yaboze ndongoza heze penalite ngazenje zao. Donc wala mabahazazi ngwalindawe nsohole ketsu huja ze banki ngwatsingo warengaze frais habo yabidiba wadora mburse mapesa watsoshindo ramburse yabo hunu ngwalo hasara ha mapesa yao
na makliya bao mabahazazi matiti maranya wanurambao mapeti commerçant wachuzi watsingo wahimilenu siku hensohole le balilali he hatanga wakaudofanywa pression haku neze banki ne maranya wapatse mapesa makomersa watiti itsongeza mwanyasi mzima rumwe mabahazazi wao hafanya vesi wasaya watraumatiza hata kwatsu subutubira malahoni kwatsu subutubira mijini kwatsu ndi hama mwongeni asibabu ndezede neza hensohole ino wabehe mroi Tanzania yemroi henda hulu nsohole ya ula ikawe nsohole ya giza ya joporo ya moroni kana kantite ya 25% hensohole ya kobidi je Komori harumesi Milton wavumbua ba hensohole wapuemro hawo yenda Tanzania nda ya giza ya jamoroni ikawe 25% ya hensohole ya kaulindwa ije non seulement ijanchashi shairuditse na ija iwolo imenyeha hatensohole hiyo ibaki ngiyo haruma ye eze magazin ngiyo momalukani itishia imo ketsuhulwa ye marani ya waja wajuha wafanya grevu mabahazazi swa mahana warejei onikori wende wawambi okano ye fournisseur mwenda molensole na ina mumrejei parce que nsohole ila karitsu jwa uyuza ila nsohole mbi wanruwa yulao ngwa irejezao wala mabahaza mafurni wanuma petit commerçant wachuzi rawoliza werwa pia wajaribu zao magazin haukensohole bala imenye hailansohole ya ola nsujo kayonde nsohole woi wamba secrétaire général wa gouvernement ya kahambangio njibo nsiju manario atabake jahula ngio malukani nsujo yon nsohole ndwa jina ambao bajuzi akafanya mpango ambe nsola bala alhamdulillah na ngarjoke manen nsohole liyo abaha dabwendata waelewe sistemu wakubali wabulie mara ya mabaza zimandraji wajikomande yao ngamjohunda nsoletso onikori leo yezaja zajiri hindi ezaja zajiri onikori ngwafanyo pression hala mapesa he mara ya wao yao wandrambole mabazazi wende hata wende wahulu nsohole ikawe nsohole yinu wende wakau demande mbahaza ayo client wao fournisseur wa haolo Tanzania hendaka huikomande endi sha onikori wapara wala mabahazazi wambio kaya na mstahamilie bari sarifanya nzia ngari komando nsohole ndwa jina ije nsohole yonge johuja ikaija ngar johum parani wala mabahazazi wamene anketa hata wahundu kabala onikori wa otsiloa gizen nsohole shabala wareje yola fournisseur wa Mtanzania wende wamwambia ukensole warere ya ijambi kejahulwa ula fournisseur hakaufanya komandi yahe ambao ulawa endi ijeje moroni mabahazazi wastahamili walindela nsohole wajewa one cette fois-ci shatu jurunga onaze pression za hezede ne wafanya yendrongo ya jajiri hauziro hindi wa Komori mchojua dokaya wala mabahazazi wakaulinde nsohole waono ngwatsingo parwa ne banki ambao BDC ngwa waparao wambiokaya almuradinga wajao nsohole yensohole yiyo ngejobalia ye marke ya Onikor shayotsi ya Onikor yo ya hatusi isi nderiu zao ebenge heni mbujo kwanza ulensole yiyo ngebido ya JBDC ya jaja nzihe ya jojo ahunde nsohole paske nsohole yotsi ya Onikor makilia wele wokaya banungwa nzawo wahuzi wakadombili non seulement BDC ngwa yao wanu mabahazazi haukema pesa wapara hiyo ibidike konikori wawanike nsohole wahuze ili wajojo ramburse mapesa sha onikori wende wafanya mkataba ili wajitowe wao habo walona dene wachoshindo ramburse BDC ndo ya kwa wambadwe mafurnisher wa nsohole hiyo yawesa yola mrikaudo ya parema pesa BDC ngondo BDC ndo asinye mkataba yarenge nsohole yardise na wadomu iya kadombili na hunu bao onikori wa sovehe watijoramburse mapesa ya hema bahazazi wanu bahema bahazazi wanu yardise na wakiharuma problemu uona wanu mapeti komersa ne mapesa wapara arumaze banki yani wafanya namna yokaya watike bahazazi sena Komori ujoshinda renfia haukaya buwazi kadombili yungi wa mande kanga mnilwa bana sendetsi hulugari shale gari lesi jamanzo na mbokala tila angula la hema na hangu jabori jwa ukawa ndu wenji walo harmensi iyo waruma wensiyo na waruma jana
ze konti za hao ne ze ngamali za hao wazihula hama pesa wa ya detournar mwenzi badi kwa japaro janziha wotu anzi ho wana hawanzi hamana mwana mshe hawanzi hemru mshe hawatsa hamanzani wao wafami wa mkonfie wamanzi hano watu jonda usiku wa meno anketi ujondi ho kabalema gari yala nezunga zila neze arudhu zila za bolto shazundi ho kazi zila za x zila za y hasibabu indi katwanza ajea sezise wazo maudu yono ngori zijua o vanukaritiro nsiju shangar jwao ze metodi o andu wao warengoze maliza hiyonzi izodeze no onikori wanza wafanye ufungwa bedese wakema komplisi wafanye okensohole yo ya bedese na webalia ye marke ya onikori do wafanye mkataba shabo onikori watwanzaje waramburse wanike wala maranyenso wanu mabahaza zenso le hao ngwajito wao zo wainika bedese kwake ngorjoka bedese omengo mwema patron wa onikore kangwa nzo wa parema pesa mfano hadisi yabwema bahazazi waulo akadombili waulo hokaya wabohe mapesa haoni onikore kanako parorejeziwa waulo ya paskengwa ilo oni bedese tsao tena ngwanzo ardu wahulizela tsoholea hao wajoka warenga wahuzu wa walibi yabwema ranya maklia watiti wandambao ndo wadingo chuza kwanako paroliwe mapesa hao vao wajondensola hao wahuza ngwa yao wanu mabahazazi mahu ngwa yao onikor bahe bedese ngwa yao mabahazazi ndo alo maperda harumazeno ngozinu pia uone mapeti commerce wandambao ndo wachuzi nabondo bahani kao la dhimamru hamahashi mwasedi hasani ne jama ndae wado parisi wawe zingarwa paske ye mapesa ngwa lao naondahu rilona mezimina nensohole abidi komande wa yo haki yao kwa jarambu soma pesa hao kwa jani kwa nsohole womsiba mziro heli kao ngabu mananyasi mzima mengoni mwandu wanjia harumwe aferi ya hensole yin ya para mapesa ikao yatimizi dans les 100,000 euros ikawe menji hamba a 80% he mapesa na arenga yayo na yatia harumwe le shirika la onikori hensole yinu izodene dene na para harumwe banki dene zamaranyi ya mabahazazi watiti wanika ilinde na hule nsohole ncheni wahulize zenongo izo pia wanadamu wao wazingamanyiha hareplie ponsi jubanu hajange harumwa ufikiri na ulolea heze maliza wandu yatsojwana mnayoziramburse na eba heze ndajaba yabo hautsahari tike wale tikanzana neso kabonga sarma situation kawo inundongo ilonziro monsiju unumshiba mziro onro wanadamu vane komori ngendesi wao wazi shanga bwandu kaura hakwa tushindelewe situation karina ujuari continue ri fonctionner halino harumwansi wanadamu waonao realite ya ndongo ikao izonga zikomeleshe hao shezo sinongo ikao ngatsingo hamba iliri menyandongo na banema na rongo wao risaidie zibadilihe shaka batsi mdulo na fierte ya uhabanu tule kat matin ya jado ambaze nongoze ndo na harmensi ya nezenda ondo yokesi na manari zambe haukeza ndongo waonao ezendona hizo lizorjo zamba ilizibadilihe shemba pare joutilo awemba mwenje joutilo yoka batsutu jolewa shaye zihibao neza bwaunga zifanyozi tsofanywa au washasho wele wao leo yinu Ibrahima Traore hafanyea hemshini kajalinda yani kwenfiale shaha onese namna yo ulashelo endea lowe wa yemfi na moneze nongozi fanyi hao karna uja ujikompare na ensi Ibrahima Traore shaka memu ila mengo mwezenti za kahone hansi maskina arme Afrika ila bahinga monawe pareheli ati yao kajenda arenga mashirika abo nzee ya Rusi au ya tijinda hubi alona mikatabaji wa mtine pare yahe henda hulezo mbo pia za utapare haina zana za utapare Ibrahima Traore nda zulu hajahani kema shirika yaha ya lobonti juu rea serikali rea kibinafsia hambana mteze pare mrengo wandu hazibo mtiju wanu na mtieke njema na mtieke mbisi cho jodoso matari jifanyie shaka ritondara zahe mashirika yabo nze ya jarengeze maliza hatu yenzayo na bonga bwana wahunu wajoshinda alona ze competence wajifanye hazahao mruto fanyando ajofanya na ya umra fanya na ya ajofanyando yonde heli ya manadamu yo somana de umbaharo wandu waongo uhazini kama noze chantier zabula zaheze pare zifanyi wao no wana wa Burkina Faso wao njo shangaya na mwende mwawone walimaji kajenda atsahe wandu ya jambe na mwende mwalime mwale zindu
henda hulweza na pia za ulimia neza na pia za ulekezeni malaho limia hanikoa limajiwa hezensi ya hensi ya hahe haina bahanu no walime wao wajiwalie wake nae namna ya ushinda wao wajibarikishe nele dimala hao ne namna yojisifu maudu isi ye mashirikato e pare bonsi junda wa de mashinua wakwatsu tae pare akautulani kolasi wawatso jote pare ya jotilani mrumzima mkomori akaufanya hale shangwatsa wao haila namna wa negosiono wanruanu haukangwa juwao kaya ekewande watsa hamru mkomori entrepreneur mkomori ya jafanye pare yekawende wa negosio kangara nzora mbe 5 miliari shabanuze 2 miliari ndeza hatu ngejomkini mdo lato wesiri hauzi juli hani husiku donc ngondo warenge mashinwa wanu wabaleza na zahao yabo aka 80% yaho wandwa hazi ruwa wa hao yela pitale el maarufu ruwa uti ya oze godron wao mashinwa yabo karija hundra yabo richowa na hiyo ndo ya joto eshomaja ukatsani nganyine fikira yohanza mteze paro mijini yohanza mteze pano soleri ngabo mashirika wana komori wafanyoze hazi hizo wasoma yengari jo juaje kakarjawanika yengo ajo somaje kakwa banu ninga mfikuke ma medecin lo ulaban wokwafanya 40 si zero medical hizo ziahu nizinji ngabandu kawo jo huwa wandu armo operation ngabandu kawo anzisha mdu treatment abwende wa muwa ngaba hizo zo kazi lawa hainu siku ekade ma medecin walo harmazen sinku wafanyoze error hizo ngizo shangwa ile wao kaya abondo bahanu ko mrufanya error abondo bahanu mrakao fanya 40 do banu mralio banule woinunga nyina osukani wa hensi yonga mwende sawo ye mashakili menji mtso ushindo ya raya dabo yakamkubali mrengenzi shenge mkabo malahoni hanyu no mijini hanyu kamjaja kwize wanazinu yabo maude joja bahe kanatso ji aminuka a 100% ngujoka ushinda ende sensi eboro noze nsinku ye mara isiwende sawa tsingovu mulokangwa ndo sonai makati ye juze nyinyi shabanu nyinyi bwa honde sanai bwa haurenda nai nyinyi ngamrendo nai hamakusudiyo hamali mjwao zambao yotsijana bakandu watsuka urongowa shamga janilale oyinu yekari haba ndamba bwebwa miliari fulani hola duani na mtsonda mabwe anketi bakena ukiribwa tsokandu kumewa hebanu arongo armazerezo zinu uambe mru fulani ebi miliari kumola duani kebala ngwatsingwamba mjanja nono makatinga muona watazekarata sizonga zisiswa ushahidi bana shaka mna ubwa anketi to inungaro nawo maprocureur wa menaseyo nabo harumazeno ngo banuo kwatsi Faransa ngwao komori yabwezo arendao izongabo wajuwao banungo jojo hakizwa handabo shangabo joka kweli ukazila kwele he yabwe kabaja kume kweli harumanda bondaru yabonga ho hamagobani naondo wakanyusinyiswa makaratasi wakubaluka ngo kodhamana hata ho rupia rema directeur general rwandwa lo yabo pia yebenga abo sisi rijalelezoka dongo zinungizo na mswiba emarani yangu aelewao ngwatambi hao ngwazambao abaha ishila irumbishatu silobo nzenga shijoka ukahaushashi haukanyi ni mlobo jungujum tambi hao mtwanza mkubalukanga mtambi hao shamtsingodo ambo kana mjuhe mjerile mahuishi yari ya ularsiula yabo nyenyinga manzo silo hunu batu rifanye okoni zo fanya rifanye ekalonga bo misiria wa hondo andro alobonze ekalonga bo likolizawa hondo andro alobonze ekale onga bo farmasia onga bo jawandro pia wandu wakabonze wajipanga wajaza wenji yabona mfanye namna yokaya watukufu ritsenshi harumaze tabuzinu wakomori washinde wadojuwe zijirio na ongo ajuwa nusuya hao shabanga bandika watazerezo zinu okwatsu zidunga ukaya ye kredi uyo kwatsu shindo tso ihunda wadunga au ngabo hata watso hanza welewe na onga rongo au shikomori shastika rongo alu endraji izo pia ndeza tsongeze mkomori yardi ya fema tso ya fema shishio hataba harjo kaufaze roho hasibabu ndongwe kaunga mzio nao zaanti hamakomori mkubaluka yanga mjoba anu mwishie mnamwana wa mahamengo mine uomrika watangabo ndongozi njiwi izo zahemesha hatso shindo zirambua sijana tsileo tsima udura hakatsuone faliki ikemru wangu jwa mrengeni ya hansiwa ya uzisiwa bila za serikali ambezo tizangu za hema waziri na aboa waende utingo fanya ze hazi za hema waziri mawaziri banungo yabo ngabo waziri wa dima ngabo waziri wa nono ngabo waziri wa jau shaho mahala eho pia weyamba manzishi jimla wa serikali wende mrikao zenongo zo pia ngutsotendenizo wende mruho yerongwa hizo shawo mdai jaha uzisiwa ngombo yotsi posto ya hangu
yeti posto ya hoje na mkataba wakaufanywa wa mamwe wende wakansi wakahelezema juma yala nezenongozile waja wakotola wandu aeroport wende wakansi wahamba waonesa zenongozile waja hata inu patrimoine inu waja wandu yabo wakahonesa wende wahima warongo wakamba zenongozile waja ngabatila upano soleri wende wahima wambao zenongozila waja wabula ndongo ya maji wende wahima wakauvizito afaze nongozila ijabanga banzo bafanyu haje za heo sa indien wende werenga tawifanyo hanyumi tuje haina mbandongo yonsi pia fatihungo tsoka hosoni ala place ma ministre yawe bilango lindo ministre ndo biya rongo we tsotsindawe na hiyo kuna ujo korompo wa Komori ensujo huja wende jo para ujeleze harumaze mali hizo harumaze nongozale nde haruma ensi na hiyo bwa Komori yomengo nimwe problemi kaosi wa Komori karso shindelo ka abori jitatanya ekanga sina mru wanzo ake konetu ukaheni domeni ngutso ikome yangu ijuo yawe ya pare ya hionsi lalabu nsi hamba na ijana hamafatihu kena ukirike homa halapi yangu tsojua na wate domeni ya hewi yo ngena fai bono ikatsina doktora harme domeni ya jokabo hendo de la na wato juma bunga bwatsingo henjeza shawo imrikawe ni vahenga joka yaruda harma master 2 ekange na winji wa ilmu yabo ngwanzeke kama ndo harma ledima narambe mathalani yabonge kaba nu Dr. Bandarie domeni yahe mfano hadisi ndiyo ngena doktora ya hayo yabonga manzeka abo fati hungu jozi njana bandera Daniel Bandari jamais de la vie mbulo na master na mbulo na doktora yoti sawa mbulo na BTS na mbulo na lisansi yoti sawa hata heze nivo hizo pia ngeza barindi ni wa Komori mwatsorende hama naif ikemne jana wa ikweli ni ma ministri mlo yabo wa information yewa he sante yewa he mahakama yewa wanrwa wo pia haini mbaba hanu wanzoba fanywa ndongo ikafati ukajatendea rongo wa ala place ya waziri wola hauya tendea tumkatabanzi yani yabwe waziri wola katsina ndongo zo hamba ngeyabo fati hungwanzo hamba ukaya kutina bila ya udoneza bari na oma la ihopia wende ulio izo abongo tso hamba hamakal mashezi tendo arungo awona ukezo dizo fanyao yabonga nzo wewe wasumera ngwesa wakubali utende hizo sisi karna hambe katsinde ko licho tidizoro nao ngwaja ilia ze video zilunga zibakiyo ebengeza nongozi hunda wana wa Komori ikawele wa yunutsu wo na mkomori moto shababi ya ajabu ambaye yendimya hendo shababi shanga monao hahimingu banda zonia mdendeni wajinga ya doma banukari nge na 6% ya to de chômage Komori haruma wakati kawo ambese 6% heyo waondo wanduenda wa wanziha ho chambre de commerce waondo wa evaluer yabo sheka 6% to de chômage Komori haruma wana wao watsola wa university wa Komori katsombo wasoma bunze do wala wa university ya Komori ni maharuma license na master we kanso mijini do wakamo hazini watola rangwa katimbaba yarenge pouvoir en 2016 ije kaze wandu majana matsanu wa watu wajuzo aeroport wao toujours ngo haruma 6% de chômage de mane kao makati ngobe wanesi sabu hozi calcule de mana juzi wabe warenga 33-24 wambe gala 8 wardo wambe gala 7 haukahinda ukaya kuna ujua urenge realite bofatihu wanze wibandaze urende nongwendwa jina ukanaba nukweli kweli Komori ngasina 6% de chômage wakati lo nuo yondongwe ka uyobo yambawe tsoko bibika hudaza huimizi hudaza ukata kujale swala hilo ebenge kwezi wa Komori sokanza ribilembabi haruma zenongozi jirio limwambieni mahususi za usane onikor ngari jotsa hamadazindwa jina tsenarizije husoniho anukartsina zari hunda ngasibani ngari dunga oze no gohelize ndao ngana siba tuze information ngasinizo ngari jodo zamba ho akatujo riruhusu yabata mpakanda abonga rizobanu jeruna na harma madazindwaji na hombeshani marhaba ni onji kaundo maridunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.